Yabe tala pu karing kekatamung pansariling panalangin ding makatuki, kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Harold Dungo, Noli Lagman, Joel Gonzales, Christopher Dungo, Melvin Lagman, Jasper Caburata, Ian Jade Hinco, Jana Robbie Caburata, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzales, Kate Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Ernesto Mendoza, Christopher, Zenaida, Nicole and Crisen Cuenco, Remedios Taruk, Honorio Bituin, Arwin, Maria Teresa, Annie Michelle, John Paul, George Francis, Allen Vincent, Abelina Santiago, Danilo and Araceli Sita, Jesse and Mila Ordonez, Del Guanlao, Sason family, Jeff and Mercy Sason, Rufina and Natividad Ocampo, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimoar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Paule, Danilo and Catherine Castro, Rosario and Edgardo Gasa, Ladies of Charity at Familia, Loren Liwanag, Narsen Sampang, Nena Gosum. Para king birthday nang Mark Manlutak, Lea Polintan, Junie Cortez, Magdalena Diaz, Teresa de la Cruz, Ron Lansang, Danilo Castro, Carolina Santiago, Danilo Lorenzo, Liam Pangan, Rosario Dua. Para king safe travel nang Irma Tamayo at Lorenzo Sembrano. Para king makasubaling kapaldanan di Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Dorado, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ranilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Bel Sicharing, Willie and Irene Castro, Rowena Pasion, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Paul and Leonor Ignacio, Maxen Chua, Lucy Sunglao, Pilar Ocampo, Abner Eugene Gosum, Paz Dabu, Ernesto Dabu Jr., JC and James Jaime Salonga, Annie Michelle Santiago, John Erickson and John Philip Natividad, Araceli Sita, Diosdado Natividad, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Cora and Suzette Pangilinan, Fernando, Grace Kayanan, Kenny, Harold and Mylene Kayanan, Lourdes Roque, Janelle Pring. Para king malaguang kapaldanan di Luz Grieg, Lucia Flores, Ramon Torres, Marcelino Lagman, James Caburata, Ramses and Lolita Tala, Mercy David, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Antonio Canlas, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Redentor Villanueva, Rogelio Kayanan, Blas Cunanan, Eleuterio Ocampo, Corazon Barbasa, Catalina David, Araceli Valerio, Mary May Beltran, Wilma Reyes, Salome Vitug, Maria Lourdes Flores, Evelyn Aguas, Gloria Manlutak, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Carlo Cirilo Cuenco, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Devi Mangune, Irene So, Bot Paule, Divina Gasa, Teresita and Joseph Montemayor, Marlinda David, Noah Liam Sadi, Bona Manuel Bonete. Para king kapayapan ding kaladua di Fernando, Ruperto, Juan, Cecilia, Virginia, Pepi, Carmen, Marina, Junior, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Rafi, Lourdes, Trinidad, Erlinda, Bernadette, Melania, Francisco, Paz, Carlos, Socorro, Louie, Ising, Julian, Faustino, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Corazon, Luis, Emmanuel, Belen, Natividad, Maria, Gregorio, Amparo, Silvestre, Lorenzo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior at Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Lucila, Lorenza, Marcelito, Erlinda, Irenea, Custodio, Caler, Lorenzo, Emerenciana, Salvador, Reying, Lucia, Jose, Ronnie, Victoria, Felipe, Marivic, Herminia, Pilar, Herminihilda, Pablo, Apolonia, Nicolas, Alfredo, Bungay Senior, Philip, Vincent, Macario, Marciano, Juan, Dominga, Tarcisio, Aisha, Richdale, Juanito, Belen, Romy, Florencio, Filemon, Crisanto Senior, Cosme Senior, Romeo, Andres, Luciano, Dominga, Corazon, Angel Senior, Peregrino, Isidro, Eulalia, Lucrecia, Antonio, Marcelo, Ramir Senior, Victoria, Ventura Senior, Amelia, Paterno, Marina, Feliciano, Prudencio, Rosa, Dionisio, Joland, Rodolfo, Lucila, Lucia, Pacifico, Marcela, Sotero, Lydia, Jade, Nida, Odelia, Noni, Mercedes, Francisco, Felisa, Roman, Dionisia, Victoria, Dot, Olalia, Alfonso, Jose Senior, Arsenia, Belarmina, Marcos, Vicente, Sina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Nozaria, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Mary Rose, Faustino, Roque, Justo Junior, Cornelio, Romeo, Grayson, Jail, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honoria, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior at Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosauro, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynalda, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Medardo, Romel, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Purificacion, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Crisanta, Roxanne, Mario, Archie, Nico, Connie, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Celerina, Alfonso, David, Gliceria, Nicolas, Luming, Andrea, Francisco, Cora, Presi, Nestor, Florentina, Fernando Junior, Felisa, Salvador, Melchor, Filomena, Kayanan, Feliza, Hinco, Floring, David, Mario, Milagros, Nulud, Jimmy, Luciano, Leonila, Antonio, Felipe, Rosario, Corazon, Herminia, Pacifico, Antonio, Nulud Senior, Guillermo, Rosario, Joseph, Antonio, Roque, Pablo, Josefa, Guillermo, Victor Giao, Romeo Giao, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalu na retang alang makaganaka karela. Anti metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaniti pung aldo makatipun tamu king Miyerkules ning kadua nang Domingo ning Kuaresma. Manyawad sikanan at kapibabatan king Ginu, ban atukyan taya king dalan na ning krus. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tamu nung makananu na katamung kaluguran ning Dios, panupaya karing kekatamung kasalanan. Manyawad tamung tawad karetang dakal a beses a parati tamung pinili itang mayan, pinili tamung manawa. Kelingwan tamu ing kekatamung tungkulan Ban saupan ding taung mangailangan, abayan la king karelang kasakitan. Ginung Jesus, ika ing Dios a maglapo king lugud a e kukupas. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ika ing sinubling mebie king katlung aldo, kaybat da kang timpalasan at pete ring kekang kasalang. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing dinatang e para suyuan, nune ban sumuyu at idaun ing bie mu, ban mayatbus la ring makasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati tamu sanang manatili king tapat a pamagsilbi king Ginu, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ituru mu kaming mibie-bie tapat at mayap. Pasiknangan mu ke lub kapamilatan ning kekang pamanantabe, at iyatad mu kami king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding tau Juda at ding memalen na ning Jerusalem ngara, "Tara, gawa tamung kapanyiran laban kang Jeremias. Atin namang pari a turu kekatamu, ating lalaking biasa a munye payu kekatamu, at propetang manaral king amanu na ning Dios. Tara, idalum taya at tuknang tanang makiramdam king sasabian na." Inya ngakung menalangin, "Ginu, pakiramdaman mu sana ing sasabian ku, at pakiramdaman mu sana ing sasabian da ring kalaban ku tungkul kanaku. Ing e mayap wari ya ing ablas na ning mayap? Ginawa na lang kulkul para kanaku, ban karin ku manabu. Ganakan mu sana nung makananu kung linapit keka at migsalita para karela, ban e mu la arapan king kekang mua." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu: Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Ulitan taya pu. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Iligtas mu ku king inumang dang silu kanaku, uling ika ing kakung santungan. Karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku, ika ing migligtas kaku, O Ginu, O Dios, tune kang tapat. Pakibat. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Daramdaman ku ing pisisitsitan da ku, tatakut ku nu ku man marap, uling misasanmetung la ngan, ban bie ku karelang patayan. Pakibat. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku, ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku, at karing lulupig kanaku. Pakibat. Uli ning lugud mung e kukupas, O Ginu, iligtas mu ku. Mapalad la ring misinup king amanu, kilub ding pusung mayap at mapamintu. Iti manatili angga na king mikabunga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang paukyat ya Jerusalem i Jesus, kelilwan na la ring 12 alagad, at pekisabian na la kabang lalakad la. Ngana karela, Lawan yu, paukyat tamu Jerusalem at karin manabu ing Anak ning Tau karing gamat da ring pamuntuk da ring pari at karing talaturu ning kautusan. Atulan deng mate at kaybat ibie re karing gamat da ring pagano, at insultuan de, at panasakitan at ipaku re king krus, at king katlung aldo subli yang mie. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo, kayabe na la ring adua nang anak a lalaki, uling atin yang buring aduan, dinuku ya arapan na. Nanung buri mu? Nganang kinutang Jesus. Nganang mekibat, Ipangaku yu sana king dening adua kung anak a lalaki, lukluk la king banda yung wanan at kaili, potang miras na ing pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karing aduang anak a lalaki. Apibata yu kaya ing kasakitan a malapit ku nang pibatan? Opu, apibata mi, ngarang mekibat. Wa, ing kasakitan a pibatan ku, pibatan yu naman, nganang Jesus karela. Dapot ala yu kanaku ing mamili nung ninu ing lukluk king banda kung wanan o king banda kung kaili. Deti para kareta lang pagsadya nang Ibpa ku. Inyang dimdam da iti ring 10 alagad, mimua la karing aduang mikapatad. Inya pepalapitan na lang Jesus at ngana karela, Balu yu king ding mamuntukan karing tau, paginu la karela, at ding sasakup karela pakilala ra ing karelang kayupayan. Dapot e makanyan kekayu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, sukat yang maging talasuyu da ring sabla. At nung ing ninuman bisa yang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu. Antimo ing Anak ning Tau, e dinatang ban suyuan, nune ban sumuyu, at iyain ing bie na, ban mayatbus la ring dakal. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngara pung sasabi, "No guts, no glory. No guts, no glory." Balamu yata tutu ining kasebian a ini king bie ra ri Santiago at i Juan. Anti na mung sasabian Jesus karela, "Op, op, op. No guts, no glory." King dimdam tamu pung ebanghelyo ngening aldo ngeni ibat kang San Mateo, sinulat nang San Mateo, dimdam tamu ing asawa nang Zebedeo, ing pengari da ri Juan at i Santiago, ing ima da ri Juan at i Santiago, linapit ya kang Jesus. Ban nanu? Ban pakisabi na la ring anak nang adua. Pakisabi na la, anung malyari ipangaku na kanung Jesus kaya, a lukluk la king dane nang wanan at dane nang kaili. Ing makisabi ing ima. Pero nung balikan ta ne man, ing mas minunang misulat a ebanghelyo, ibat king ebanghelyo nang San Marcos, which is an earlier gospel, ing sasabian na naman San Marcos, ing makisabi, aliwa ing ima, nune i Juan at i Santiago. Kutang, migkamali la ba rening sinulat? O ba't aliwa la sasabian? I San Mateo sasabian na, mekisabi ing ima. I San Marcos sasabian na, mekisabi ring adua. But I think it is not a contradiction, but rather these accounts are complementary to each other. It seems, balamu, i Juan at i Santiago, kayari rang e mepagbigyan king karelang pakisabi kang Jesus, memulayi la gagaga kang imara, ban imara naman ing makisabi kang Jesus. E la mipagbigyan, inya linapit la kang imara, at iya naman ing makisabi kang Jesus. That's why, aintindian tamu ing reaksyun da rening apostol apulu, dening aliwang apulu, mimua la, they grow indignant to the two. Uling kayari da mekisabing misan, ginamit la pang backer, ginamit la pang koneksyon. Uling balu dang malugud yang indu i Jesus siguru. Linapit la kang imara, at ing mekisabi. At kutang, nanu ring pakisabi ra? Ing lukluk king dane nang Juan at dane nang Gaili, to be with Jesus in His glory. Uling makalawe mu ing pansin da ri Juan at i Santiago king ligaya nang Jesus. Ketang kanawan a dasnan na, kayari na ning kayang kasakitan. They are missing the way, itang dalan papunta king kayarian nang Jesus. Ing sasabian nang Jesus, bayu ya miras king pamagari na, dumalan ya pa mung kasakitan. They miss that point. But fast forward da tambing, bisa lang munta king pamanyubling mebie at king kayarian na. At this is symbolized by makisabi la. Bisa lang mamirapal, e no bisang magkasakit. At dakal pu kekatamu makanyan, glory kaagad ang gusto. Ayaw nang pahirapan, kaya nakikiusap. Palakasan ang labanan sa trabaho, gagamit ng backer, gagamit ng koneksyon. Atin kung kakilala karin, ngatamung tambing, ayaw na na maghirap, gusto nang biglang yaman, biglang asenso, gusto nang madali at mabilis. E tamu amamalayan, mabilis pin king obra ing makanini, kakapal tamu bulsa, tutu. Pero e no man lalagu ring kekatamung pusu, e la lalalam ding kekatamung yamut, inya pin mayan tamung mituag, ikatamung mamirapal, mayan tamung mituag potang datang la ring bagyu at unus ning bie. Kekatamung tandanan, ing taung mamirapal, mayan yang mibual. Ing obrang pirapal, e meapisaling mal. That's why the most precious things in this world are those kept longer beneath the surface of the earth, in the darkness, in pressure, pearl, gold, diamond. The most precious works are those that took time to be finished. At makanyan na rin pu kareng taung mamirapal, we always miss the opportunity to be better persons. We miss the time to grow. We miss the opportunity and time to be brilliant and to shine. Uling madalas, pagkamalian tamu a ing masakit a dalan, ing makabang dalan, pagkamalian tayang ita ing maling dalan, e tamu amamalayan, ing makaba at masakit a dalan, ya mung bukud dalan king bie tamung pangarapan. Uling ala tamung tiwala king sarili, milalako tamu tiwala king Apung Ginu. And we want to skip and avoid the pain of waiting, and we want to skip the waiting in pain. E ta na bisang mamatawad, uling menasakit ta na at menamdaman. E ta na bisang lugud, uling mipagtaksilan ta nang misan. E ta na bisang magsumikap, uling misan nang mesayang ing kekatamung pipagalan. E ta na bisang magtiwala, uling pigmulangan da katamu misan. Ing kutang, buri mu ing kapayapan, buri mu ing katahimikan, buri mu ing painawa, at miras ka mu karin nung magpagal ka, nung mag-obra ka. Dakal tamu ya buri, lalung-lalu na ing masakit. Pero tandanan tamu, balu na ning balang pusu a ing magdili-diling dalan papunta king kanawan, alang aliwa nune ing kasakitan. Anti nung makananung kekayung indu, kekayung ima, ing dalan mu para king metung a bayung bie, ing pamagkasakit ning pamagdalang tau at pamanganak, ing dalan ning krus, ing dalan ning lugud, pamagpakasakit king lagyu ning lugud. Ya mung magdili-diling dalan, ban maging ganap tamung tau, mayap tamung tau, tune talatuki nang Kristo. Amen. Kakaluguran, manalangin ta king Ginu ban iparala ne kekatamu ing Espiritu na king kasuyuan at kapibabatan. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing susuyu king Santa Iglesia, mitmung kababandasan nang iyaluk ing karelang kasuyuan karing kapararang Kristiano, at e naman magbiling antiwaring panginuan la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing magobra king gobyerno, kapilan man e ra sana gagamitan ing karelang posisyun para king sarili rang kapakanan at panyulung, nune para king ikakayap ning balen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para karing sablang ating panginuan, mikatula la sana kang Kristo, a pepailalam king keyang sarili karing mangalating panginuan ning keyang panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Para kekata ngan, bayuan no sana ning Ginu ring kekatamung kaisipan, at patalastas ing kekatamu, ing ban maging maragul, kailangan tang maging talasuyu, ban maging mumunang kailangan tang maging alipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ing kapasalamatan kaniting aldo nang kebaitan Mark Manlutak, at ing makapasubali dang kayadwanan ding kekatamung Ladies of Charity. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu kekami ing tune nang ulaga ning kasuyuan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing metung a pusung mapibabata at mapakumbaba, metung a pusung matibe, arapan da ring kasakitan king lagyu ning lugud. Ibpa, ing pamagsilbi mi keka at karing kapara ming tau, lalung-lalu na karing taung mangailangan, ya ing pamag-aring kayabe mu. Saupan mu ke sanang tuki king turu at alimbawa nang Jesus, Anak mung mag-ari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape. Tinape mu ning kapunan king pagkalan, magawang tinape ning puring Dios. Ipuri ku Ginung Dios ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi. Alak, alak ibat karing uwas at mipagalan ning tau para kekami magawang puring Dios. O Ginu ming Dios, Apa matula na kasalanan. Kakung krus pusanan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu at kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, itimawa mu kami king kasalanan a manalipan kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayungyungan, king pamakitulad mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami. Ikakatula mu ing kapibabatan mi at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Pupurian da ka, o banal a Ibpa. Parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi keka ba ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, at subusal mi. Pauli ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekaming banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, o malugud ampon mayupayang Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku." Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. King kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ing tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus, iya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan mi ing banal a kapulungan mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud. Kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan mi ing banal a kapulungan mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika i makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie, potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu. Matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nu kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, i Santiago, i San Juan, ding martir ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpa, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da man king alang angga. Manalig king katapatan at kasaupan ning Ginung manantabe karing sabla tamung kasakitan. Maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, pagkalub ne ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap. Dapat pu ing maragul a lugud at pakalulu ning kapaldan sa. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing kayantabe tamu karing sablang tula at kalungkutan, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sana. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing Eukaristiyang babie mu kekami bilang pangaku ning alang anggang bie, saupan na ke sanang painturu king kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. No guts, no glory. Nung bisa tamung tuki kang Kristo king kayang kaligayan, makiabe at makisanmetung tamu king kayang kasakitan. Ing obrang pirapal e me apisaling mal, ing taung mamirapal, mayan yang mibual. Nung bisa tamung tuki kang Kristo, abayan taya king kayang kasakitan. Anti nung makananu ing 40 aldo ning Kuaresma, ing 40 aldo papunta king Biernes Santo, ya mung magdili-diling dalan papunta king pamanyubling mebie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia ampon pakamalan king bie, pagkalub ne ing pekamalala makapagnasa ning kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pagdulapan ye ing kaburian ning Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.